Osaühing Kombilink alustas siin Toftan saetööstuse külje all tööd 2010. aastal ja meie koostöö Toftaniga on kogu aeg nagu edasi läinud. Eelmisel aastal jõudsime oma tootmisega sellisesse suurusesse, kus Toftan ehitas meile rendipinda juurde 3000 ruutmeetrit. Ja Kombilink ise kuulub suuremasse gruppi, seda kutsutakse kombigrupiks ja selles grupis on erinevaid ettevõtteid Eestimaal üle 10 ja neid võib tekkida ka juurde. Ja see asukoht siin Toftani saetööstuse külje all sai valitud ka seetõttu, et ta on tooraine lähedal ja piltlikult meil ei ole vaja mingit transporti ei hommikul ega õhtul, vaid et see tõstukijuht, kes meie tellimuse alusel materjali toob, saab seda teha sellel hetkel, kui tal on vaba aega. Et mida me siis põhiliselt valmistame? Sõrmjätkatud toorikuid ja nendest ka liimitud toorikuid ja liimitud toorikud lähevad ka ehitussektorisse teatud konstruktsioonide valmistamiseks. Me ise oleme siis sellised puidutarbijad, kes kasutavad seda mitte kvaliteetsemat puitu, kuna meie toodetes lõigatakse puidudefektid välja ja sõrmjätkamine kujutabki ennast sellist tootmist, kus välja lõigatud defektidest toorikud või tükikesed jätkatakse sõrmjätkamise tehnoloogia abil kokku. Tegelikult see laiendamise plaani aitas kaasa ka see, et mingid aastad tagasi saatis mulle nõukogu esimees meili, kus selgus, et toetatakse ressursi säästlikkuse tõstmisel ettevõtteid ja tavaliselt sellised on väga ranged ja sellised nõuded, et üldse pääseda selle toetuse juurde, sest üldjuhul ju toetatakse nõrgemaid. Ja tingimus oli tegelikult väga raske, et sinu ressursi tarbimine peab tõusma nagu 5%. Et piltlikult, et ma mingit toodet, kus ma kasutan 100 kuupmeetrit saematerjali, saaksin valmis 95-ga. Algul ma lükkasin selle plaani üldse kõrvale, et seda toetust saada. Aga suhtlemisel siin seadmete müüjaga leidsin ma ühed seadmed ja meie valikus osutus siis Vanigi poolt toodetud selline nelikanttöövel, millel esimene alumine pea ja esimene ülemine pea on 30 kraadi viltu. Ja kui seda nende koduleheküljel videot vaadata, siis sa saad aru, et sellised puidukeeles kutsutud hammustused, neid enam ei ole. Ja selle tõttu saab ka vähendada tootmises seda praagiprotsenti. Nii et ka olukorras, kus sa arvad, et sa oled juba jõudnud suht kõrgele, õnnestub sul sealt võib-olla mõnikord edasi ronida. Ja nii see elu edasi läheb. Igaüks mõtleb midagi, mis nagu toob parema tulemuse, sest lõpuks paremad jäävadki ellu. Et meil õnnestus siis lugedes ennast nagu heaks tegijaks, teha ennast veel paremaks. Et nii see edasi arendamine käibki.